Amigos, en esta ocasión tenemos una lavadora GE frontal. Como ustedes pueden escuchar, tiene un ruido cuando exprime. Y viene de aquí. Voy a desarmarla, voy a sacar la tina y vamos a ver el problema de cerquitas, o a ver si le hallamos el problema. ¿Qué será? ¿Qué crees que sea? Porque valero no es ruido de valero. Pero pues vamos a desarmarla y vamos a ver si encontramos el problemita del ruido. Amigos, aquí sigo con la lavadora GE. Como ven, ya la desarmé. Ya quité la parte de arriba de la tina. Aquí está, no se ve ningún tipo de marca, algo que esté arrastrando. En otras máquinas, por ejemplo en una Samsung, pues raspaba mucho y la parte donde detiene la resistencia, donde estaba suelta. Ahorita lo que voy a hacer es quitar esta parte de arriba de la tina y vamos a ver si hay alguna marca, algo que nos indique qué pueda estar pasando, qué pueda estar provocando ese ruido. También vamos a revisar los valeros de esta tina. Bueno, pues vamos a darle. Acabo de sacar la tina y estoy buscando algún tipo de rastro, algo que me indique qué era lo que estaba arrastrando o pegando, haciendo el tipo de ruido. No le encuentro nada. Aquí adentro pues no se ve, no se ve nada. El valero se ve bien. Esta máquina no tiraba agua, no tenía ningún liqueo. No veo por dónde sea el ruido. Y si este valero está bueno, pues el otro, pues con más ganas va a estar bueno. ¿Qué voy a hacer? Pues voy a ponerle otra vez aquí, le voy a poner la pastita del sello. Voy a engrasar esta parte donde agarra el valero. Se ve bueno, pues no está ni quebrado, ni chueco, ni nada. Este se ve ajustado. No alcanzo a ver qué estaría provocando eso. Ese roce. No alcanzo a ver ningún problema. No, está bueno. El valero está bueno. ¿Qué estaría provocando el ruido? Se vale opinar. El motor no tiene ningún tipo de ruido. ¿Qué sería entonces? ¿Qué sería ese ruidajo? Pues nada, es cabello.
Les digo, aquí no hay ninguna marca. Y aquí hay una marquita. Aquí hay una marquita. Entonces, hay que seguir revisando aquí estas orillas. Voy a quitar esta parte de aquí. Pero no se ve nada, ningún tipo de roce. Si a ustedes les ha pasado algo así, que están así indecisos, si es el valero o no es el valero, háganmelo saber, comenten. Acuérdense que estamos aprendiendo todos aquí. Bueno, pues vamos a echar todo para atrás. Yo sé que debí de haber empezado por la bomba, pero la bomba no hace ese tipo de ruido. Pero la voy a conectar a ver si ahí está el problema. Imagínense, ahí está el problema después de haber hecho toda esta chamba. Voy a conectar la bomba a ver, para descartarla. Bueno amigos, ya armé la lavadora otra vez de nuevo, ya está lista otra vez. Entonces pues nos dimos cuenta que no está el problema en la tina. Me fui con toda la finta de que ahí va a estar el problema, pero ya lo revisamos y no. ¿Qué voy a hacer? ¿Qué sigue? Voy a quitar este valerito que está aquí. Miren, miren y escuchen. Entonces vamos a sacar ese valero, vamos a sacar primero donde cae la banda aquí, para poder desarmar. Aquí tiene unos tornillitos, tornillo y tuerca, ¿no? Vamos a sacar el valero, vamos a cambiarlo. Aquí tengo otro motor, miren. Este no hace nada de ruido. Entonces vamos a irnos por ese lado, vamos a cambiar ese valero y vamos a ponerla a calar. Vamos a hacer eso pues. Amigos, aquí sigo con la lavadora GE. La lavadora, acuérdense que hacía mucho ruido. Me fui con toda la finta y pensé que estaba arrastrando algo o tenía algo atorado en la tina, y resultó que pues que no. Ya revisamos lo que es la tina y todo, y no tenía nada atorado. Los valeros para mí están buenos. El único detalle que después vi, que el motor hacía un poco de ruido en el valero. Ya lo cambié. Para cambiar este valerito pues batallé una leve. ¿Por qué? Porque no podía sacar la punta del motor. Pero como le hice, lo calenté machine, y de ahí con un extractor lo hice y lo saqué. Ya de ahí pues ya de otro motorcito que tenía ahí, agarré y quité el valero, le quité el valerito y le quedó perfecto. Así que pues ya no gasté en comprar el valero, y aquí me quedó otro. Pero es muy difícil quitar esta puntita. Pero como les digo, hay que calentarlo machine y de ahí ya sale. Pues ahorita nomás me falta regresar para atrás y vamos a instalar el motor y a calar a ver si ya se nos quita el ruido tan feo que tenía. Espero que sí haya sido este valero, que como vieron en una parte anterior del video, pues ahí se escuchaba poquito que estaba como raspando el valero estaba dañado. Vamos a darle. Amigos, pues como ven, hemos eliminado ese ruido tan feo que tenía esta lavadora. ¿Dónde estaba el problema? Pues el problema estaba en el valerito, en el valero
del motor, fíjense, ahí estaba todo el chingado ruido ese. Entonces, como ven, me estaba dando un poquito más de aire. Tardé un poquito en quitarlo, pero pues lo quité y valió la pena, miren. Quedó serenita la máquina. Gracias a Dios que quedó bien. Esta máquina es mía, yo la voy a vender, pero pues siempre quiero vender calidad, pues no la puedo vender con esa calidad porque acuérdense que me fui con toda la finca de lo que iba a ser el valero, o que tenía algo adentro de la tina, que estaba arrastrando algo, así parecía, pero no, simple valerito. Es la primera vez que lo cambio. Número es el valero, es el 62, a ver si alcanzan a verlo. No se alcanza a apreciar bien, pero es el 6202 6202-ZZ. Ese es. Perdón, ya lo vi bien. Es el 6202-2Z. Vamos a ver si espera. Ese es el número de valero. Hasta aquí el video, amigos. Si te gustó, te invito a que le des un like. Si no te gustó, pues no. También te pido que compartas el video. Si no estás suscrito a mi canal, suscríbete. Y pues nos vemos en la próxima reparación.